Nongera kuna speaker wa mbunge Meru Ayub Bondi noreti akariba Meru kuyukia kanyaka kwinambura kwanda miti winge mnamnone ndi miti ya matunda yubariwa miti ya matunda ino guni bonene kiri murimi nonto akendi ya matunda ya kiongela kinyambunge Meru ina musonda yoko gunorimi wambo kando manikitande mutugi kare na kulikithia. Ayubu Bondi spika wa mbunge ya Meru na shumerete gutara mwingi kareka kitakambura nibatigire nibakwanda miti ya matunda kenda kuongera utonga bwao mono akiboria miti wingi thaijite na kigundi kinene na nkuruki Ayubu na ugite mbunge ya Meru na muswanda jwa kimera kia avocado na kiuga baada ya kwikurekana na muswanda jo babu na wibonete fainde muti jwitwa mwempe utote yonete ro na jukwa nonto na kwendia na jukuma gintu anga kule muthinda kana mukema jirona mbio mbere imbi urawe na mukandamia na yimbi akona urawe na mukando na yimbi akona urawe na muhepo na yimbi akona amite wingi bwekite myundene bumikithere njireriku njire kuongera utonga bwetu kana to kuwevya mwananchi na kumba kwimenyera tuma rukone roro tinda muntu ayichiringi 50 ayichiringi 100 ayichiringi 200 utenjirenge antu betu nonjira ubukwenda bukwiwa nkibwira na nkibwira ati sheria kuregulate mantu ambukando urigandwa urikendwa urige exportwa then nyoto ni mbunge twite kumithirikiria nikenda na betu bomba kugitabura kuona faida imera biu iromba ra Ayubu kirwanyirwa mito ni kuinga kumithia na kwanda miti wingi tibara ya matunda wakagita kamyanketa no kenda gwikira mukari werubwa kwanda matunda mbera ibapati kuinga completely kabisa kumithia kwa miti unda atara yu kuma mechabundoki kuma mevivinda kuma mekema kuma miuru miti ubate completely na thirikari kurukisheria kuga utemite ndene miaka 5 ikumithwe ngitiga miti matunda iranto omba kunenkerwa bakarima na bakamenyera na gwatwika ni obambeja ontuku mudiene speaker Bondi na ugite siasa ne cha mwaka jwa ngirejire mirongo na mugwanja are oruironerwa kuragite kya mujumbe centro imenti na thaiji akiuga no kakiri barabara utongerie ne baritanguge nangwenda kubwira antu betu ukagitobwira undi Ayubu ati ndikuromba gitike mujumbe 2027 babu bwije na Rwanda speaker mbunge Meru na inda kinyiria mwenda uga ampe nafasi barabara itene kanya baitera wananchi ngugi MCs barabara kuba itera wananchi ngugi ntega interfere na ngwechi yao mujumbe rori kuitera wananchi ngugi ntega interfere na ngwe yawe ngabano rori kuitera wananchi ngugi ntega interfere na ngwe yawe but igiterete kuraja nkedwa nkiumagara yabange na nkethwa ndi siasene na rito rako rikethwa ndi 2027 kuka tu kirongo na mantu ya gweta kiaraia mantu tigana inacho na nkibwira antu betu babo guchimbwira record ya kwegwita ngo ibumiji ke report rande to shewero rea kwari eto ni mutuge kare.